Assalamualaikum. Di video kali ini kita buat konektor masker dari bahan mutiara. Modelnya seperti ini ya. Ini dia bahan-bahan yang sudah saya siapkan. Langkah pertama, tekuk senar, lalu sejajarkan kedua ujungnya seperti ini. Sekarang cari bagian pangkal senar. Kunci pangkal senar menggunakan klep yang berukuran kecil. Untuk cara pengunciannya, bagian satu senar saya masukkan di dalam klep, kemudian senar yang satunya lagi saya taruh di luar klep, agar nanti ketika senar dikunci tidak mudah bergeser meskipun senar ditarik-tarik, dia tidak akan lepas dari klepnya. Setelah pangkal senar dirasa sudah kuat pengunciannya, kemudian kita rangkai untuk mutiaranya. Yang pertama, kita masukkan mutiara yang berukuran 8 mm. Satukan kedua ujung senar lalu masukkan ke dalam lubang mutiaranya. Seperti ini. Sekarang kita ambil salah satu senar, masukkan mutiara yang berukuran kecil atau 4 mm, 3 butir. Lalu masukkan juga mutiara yang besar 1 butir. Lakukan hal yang sama pada senar yang sebelahnya lagi. Masukkan mutiara yang kecil 3 butir, lalu masukkan mutiara yang besar 1 butir. Seperti ini penampakannya. Sekarang kita ambil salah satu senar, masukkan mutiara yang berukuran kecil atau berukuran 4 mm ke ujung salah satu senar. Kemudian, masukkan juga ujung senar yang sebelahnya lagi. Masukkan ke dalam lubang mutiara yang kecil yang kita masukkan tadi melalui lubang yang berlawanan. Jadinya seperti ini. Lanjut, ambil salah satu senar, masukkan mutiara yang berukuran kecil atau 4 mm ke dalam salah satu senar. Masukkan juga mutiara yang berukuran besar 1 butir. Lakukan hal yang sama pada senar yang sebelahnya lagi. Masukkan mutiara yang berukuran kecil 4 butir. Lanjut, masukkan mutiara yang besar 1 butir. Nah, sekarang masukkan mutiara yang berukuran kecil 1 butir ke ujung salah satu senar. Kemudian masukkan ujung senar yang satunya lagi ke dalam lubang mutiara secara berlawanan. Sekarang kita tarik senar, kita lihat hasilnya. Nah, seperti ini hasilnya. Rangkai berulang kali, seperti yang sudah saya terangkan tadi. Kita rangkai, kita sesuaikan dengan ukuran yang kita inginkan.
Setelah kita temukan panjang konektor yang kita inginkan, sekarang kita untuk tahap penguncian. Kita kunci dulu senarnya, kita buat tali simpul seperti ini agar rangkaian mutiara tidak mudah terlepas. Lalu masukkan satu mutiara yang berukuran besar ke dua ujung senar. Lalu kunci senar dengan menggunakan klep. Tekan klep atau kunci klep dengan menggunakan tang sekuatnya. Terakhir, masukkan ujung senar ke dalam lubang mutiara dengan posisi seperti ini. Lalu gunting sisa senar agar terlihat lebih rapi. Sekarang tinggal pemasangan kokot udangnya. Kita pasang dengan menggunakan bantuan ring O. Nah, ini dia tutorial membuat konektor masker simple dari bahan mutiara. Cukup mudah bukan cara membuatnya? Baiklah, sekian dulu tutorial dari saya kali ini. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di tutorial saya yang selanjutnya. Wassalamualaikum.